Hello family members, Arbi Mala channel te welcome kuri ase. Aji to apni khan ke ki dekha bole ase koile apni khan dekhi jaise na. To mola family members khan, viewers khan pra apni ki kam kuribo etu bi halibi na ena kunba pra request kuri ase. Etu karne aji to moi rice mill te ahina ase. Upai nai, motai sai thakile to kam to sob success nahoi. Etu karne aji to moi dhan khundi bole ase, aro mokai, aro dhan khan khundi ase. To dusra din te to ini moi 9 pra some 4:35 tak ini rukhi thake. Iman yate pra ghor to olop distance hoi jai, olop dur hoi jaise na. To dusra din te to moi 9 to 4:35 ena rukhi thake. Hoile bi aji to church ase, Saturday ase, etu karne aji to 2 tak hi rukhi bole ase, etu karne. Sabi to dhan kina khundi ase, apni khan ke dekhai dibo de, etu ase, Kohima road te rakhi kena ase na. To ki kuri ase dekhabi koa karne, aji to etu dekha bole ase. Moi hi khundi ase, etu pra apni khan ke bi etu ki kuri ase na, etu dekhai dibo koi na, ini khata pra banai ase, sai thakibi de. To age la vlog te bi dekhai dishe na, utu Akabi Higher Secondary School aro niche te jaise koile to Kohima road ase etu tu. Niche te tu hoile bi tate na pongchi kena yate ase na. Yate ase, osor te ase. To etu dekhai dibole ase de aji tu. Cho, etu tu dhan khundia laga ase de. Yate dhan khundia laga ase, aro utu tu yate tu mokai khundia laga ase na. To upai nai. To mokai khundile tu etu tu yate hale, hoile bi dhan khundibo hoile tu etu ulai na rakhi na tate hali ase. To etu ketia start kuribo koile tu, start kuria time te tu etu ena kuribo. To handle tu mari di kena etu bitor te jabole dile tu start hoi jabole ase na. Etu enaka ase aro etu ase koile yate tu mokai laga ase. Yate tu mehen rough kuribole laga na. Mehen rough kuribole karne ase. Aro dhan tu ase koile apni khan bi jani na thakibo. Dhan tu halibo, hali kena ami khan pra yate tu limit na kumti jabole dibo, bishi jabole dibo etu laga. Aro yate pra control kuri na olabole de de. To aji to apni khan ke moi kina khundi ase dekhai dibo, sai thakibi de. Sabi na to koa nishina, sati to sabi to. Moi ke bi nakoi na, chala kuri na, phone bi nakuri na, achanak ahi ase koa. Tai la vlog te pai jabo, moi ki kuri thakishe. Dhan khundia manu na time te moi video olop sai thakishe le, tai ahi na thik mari loi ase. Sabi to. Tai nakoi na, ini ta aji to sita ahishe de. Kile koile tai hodai din ahi thake na. Etu karne tai ke nakoi na moi ahishe le dhan khundibo nohoi na. Eta interest pra phone hi sai thakishe. Ai, aji to ki lodi buibole ahishe de. Hosa ase, hosa ase. Tai bi moi khundia to kina khundia ase. Sai lobole dibole ase na. Na. To koa nishina family members khan tai achanak hoile bi ahishe. Morom pra tai ke bi ja par kina apni khan la morom support kurishe. Etu nishina ekjon pra ekjon support kuri dibi de. Ki hoishe koile, ami khan na ekjon pra ekjon support kura to blessing ase na. Bishi blessing ase. Isor la morom koa to etu hi ase. Man alag alag jaga te thakile bi, look kuribole naparile bi, apni khan la morom support to hodai moi la channel te pai ase. Etu karne apni khan sob ke thank you so much. Napahori na Atong Max Vlog ke aru bi morom pra support kuri dibi. Tai laga channel laga naam to moi la title te hali dibole ase na. Etu karne aji to moi jun bohibole ase, to moi dhan khundia bi tai la te bi halibole ase. Achanak hoile na nahalibo apni? Halibo to. To sabi na, achanak hoile bi sati ahi na. khata pra vlog banaise na nohoi? Hoi, hoi. To morom pra tai ke bi support kuri dibi na. To aji to church bi jabole bi time pongchi ase. Hoi, hoi. Cha bonai na khabo, ki ki khabo koile bi eku bi nai na. Hoi, hoi. To etu karne olop bohi na rest kuri na tai dhan khundia khan bi sai loise. Tai bi jai ase aro next vlog te log kuribo. Apni kiba kobole mon ase nai? Hodai koi thake alak eku kobole nai. Apnan la support lage koa etui ase. Moi to kunba to huni huni na bi alsi bi hoi jabo. Hoile bi apnan la support tu lage ase de koi na etu apnan ke koi ase de. Thik ase, thank you to koa nishina support kuri thakibi. Aji karne imani kuribo, next vlog te log kuribo de. Cho. Oh.